warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pado hari ko kami bakumpua-kumpua, babincang-bincang, basilek. Nah, itu labiah pantiang. Lah basilek. Yo, Pak, ya? Iyolah. Lah malangkah, lah main tadi tangkok tu tangkok. Maluang palo buruak namo. Maulang-ulang kaji. Maulang-ulang kaji. Iyo, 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 iyo. Jadi, Adi, anu, jam bara tadi tu? Tibo tadi tu? Sore lah nanti. Oh, sore lah, ya. Iyo. Hari pun mendung. Mendung. Memang sempat-sempat mendukung. Iyo. Tapi semangat indak mendung doh, ya. Ya, semangat indak mendung. Iyo. Jadi, ambo hari ko kedatangan tigo guru. Kedatangan tamu tigo guru, kan itu. Dari perguruan Cakak Ampek. Cakak Ampek. Galuik Tamalano. Galuik Tamalano. Galuik Raso. Galuik Raso. Galuik Raso. Perguruan Silek Galuik Raso. Itulah. Itu intinyo, mewujudkan silaturahmi tadi. Kan ya, Bang, eh? Iyalah. Mewujudkan silaturahmi. Iyalah. Nyo kato urang, kato-kato ustad, kalau kito manjalin silaturahmi ko panjang umua. Amin. Amin. Panjang. Sabana umua ko kan Tuhan manantukan. Iyo, betul. Mudah-mudahan panjang umua, banyak rasaki. Banyak rasaki. Cuma agamo ma nan nyuruahan? Iyo, agamo ma nan nyuruahan? Agamo ma nan nyuruahan? Tapi, Pak, masih kuaik jo, Pak. Umua bara ni ko? 66. Oh, 66. Lah banyak, lah bara bonus itu? Lah 6 tahun. Kalau dari Nabi, 3 tahun. 3 tahun. Oh, 3 tahun, ya. Semangatnyo. Rahasia kebugaran ko nan. Nah. Iyo, iyo, rahasia kebugaran. Paralu jo dicari tahu ko. Barakat olahraga tadi. Barakat olahraga. Fisik tu, apo, terlatih tadi, kan. Iyo, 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 iyo. Awak kalau lai berolahraga, sehat. Tentu sehat. Sehat jasmani dan rohani. Itu paralu. Nah, dalam silek ko sehat jasmani dan rohani. Dan rohani. Karano silek ko, baa tu, Pandeka? Silek ko mewujudkan silaturahmi. Yang pertamo. Pertamo. Silaturahmi ko mampamanjang umua. Mampamanjang umua. Panjang, banyak rasaki, panjang umua, insyaallah. Iyo, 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 iyo. Lah mati nah, awak disabuik jo dunsanak awak. Kan gitu. Dunsanak. Cak nu tu dulu, acok lah kamari, kan, eh. Dak iyo bakato guru Galuik Raso ko, silek ko mancari kawan. Mancari kawan. Mangenal Tuhan. Iyo, mangenal Tuhan. Kalau namo gini ko kumpua? Mewujudkan silaturahmi. Mewujudkan silaturahmi. Silat tu artinyo kan silaturahmi. Iyo, iyo, iyo. Kalau ka samo manusia, kito silaturahmi namonyo. Kalau ka Nabi basalawat, kalau ka Tuhan salat. Jadi itu tigo tali sapilin. Iyo, iyo, nan ndak buliah tinggaan. Barang ciek sabananyo, Mak, eh. Iyo. Silat, salawat, solat. Iyo, harus dijalani gitu. Iyo, iyo. Jadi, kesempatan iko lah, tantu ambo nio berbincang-bincang samo guru-guru. Pertamo ka Pak Mawardi lah, selaku urang tuo kito. Oke. Bagaimano sudut pandang Pak Mawardi di saat kini lah, dengan bela diri-bela diri banyak kini ko, yo kan? Banyak macamnyo. Baa pandapek Pak Mawardi tentang silek tradisi untuak saat kini, perkembangannyo ko? Kalau alhamdulillah, kini ko lah nampak mulai bangkik baliak. Iyo, iyo, iyo. Bangkik. Apolai nan mudo-mudo lah mulai pulo baraja baliak kan. Iyo. Saandaknyo salanjutnyo model itulah, makin lamo makin berkembang. Makin berkembang. Dan terjalin silaturahmi wak tadi basamo baliak. Iyo, iyo. Jadi samo-samo mendukung kito. Samo mendukung. Awak pun semangat mancaliak mudo-mudo ko. Jankan nan mudo, awak lah tuo masih semangat ko. Jan kalah nan mudo pado awak lai. Iyo, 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 iyo. Itulah kalau di Pak Mawardi, magiah semangat lah. Magiah semangat. Dengan banyak bela diri model ko kini, Mari kito bersemangat untuak kesenian tradisi awak ko. Kan bitu. Kemudian tentunyo ambo mintak jo sudut pandang pandapek dari guru tadi, Galuak Tamalano. Baa pandangan guru kini ko? Untuak saat kini ko, ha? Yo, kalau pandangan awak, ndak jauah lo beda dari Mamak Mawardi tu. Lah ikuik sanang lo kan. Dek lah rami, Iyo, iyo. dek lah samo semangaik mangambang baliak kan gitu. Cuman masih banyak PR awak. PR tu, daripado, apo namo itu, banyak gerakan-gerakan tu yang alah hilang, yang alah mulai hilang, yang mulai lupo, dikana-kana baliak, dijapuik baliak. Ah, itu nan apak kaji dek baliau, iyo, taulang pasa jalan nan baturuik. Iyo, ah, kalau ndak diulang-ulang tu luponyo, manjapuik nan tatingga, Mak. Ah, iyo. Manjapuik nan tatingga. Itu dulu kabanyakan awak nan carito kan, kadang iko santiangnyo dimain di bawah, randah. Iyo, iyo. Ah, iko kancang di ateh. Ah, jadi nan iko turunnyo mode tu lo ka bawah, iko turunnyo mode tu lo ka bawah. Jadi tapisah nyo, saharusnyo barang ko ciek kan. Iyo, iyo. Ah, sarangkai. Sarangkainyo baliak. Jadinyo intinyo kito tetap semangat lah, yo. Iyo, semangat. Jadi, tarimo kasih Adi dari Galuak Tamalano. Tantunyo ambo mintak pandapek pulo dan sudut pandang dari guru silek Galuak Raso ko. Ah, baa pulo pandangan baliau? Kalau pandang ambo mancaliak silek kini ko, kemajuan awak, poin awak, plusnyo dek ado media sosial kini ko. Iyo, iyo, iyo. Sabananyo gairah basilek urang kini jo urang dulu jauah turunnyo kini ko. Iyo, iyo. Cuman dek ado media sosial tadi tu, mangko dikenal lah. Kalau dulu kan promosi urang tentang silek kan kurang. Dulu basuruak-suruakan. Ah, tapi setiok desa dulu tagak sasaran dulu. Iyo, iyo. Ah, itu aja bedanyo, dek. Yang poin awak yang membuat awak tu kini maju, yo dek media sosial tadi itulah. Ah, jadi kini harus kito gencarkan juo kemampuannyo. Itu, ka media sosial. Kesimpulannyo, kito lah mempromosikan. Ah, mengikuti zaman. Awak yang mampuan kini. Karano zamannyo lah model ko kini. Betul. Karano urang-urang tuo kito dulu alun ado HP doh. Anu lah. Iyo, kan? Betul. Ah, jadi cuman dari mulut ka mulut, mulut ka mulut. Iyo. Cuman dari medianyo koran lah wakatu tu. Dipoto, dimasuakan ka berita di koran. Nah, karano tahun batuka musim baganti, zaman kini lah zaman canggih, ado media, nah, kito bisa. Itu yang membuat anak-anak mudo kini tahu, oh, iko silek ko, iko silek ko. Iyo, iyo, iyo. Itu yang sabananyo. Istilahnyo macam-macam silek Minang lah. Intinyo kito kan ciek. Namo jo Minang. Betul. Minang ko kan ciek. Iyo. Sagalo ciek. Cuman beko kok lain-lain, beda-beda tu sah-sah sajo. Kok beda Karano halaman banyak, paguruan banyak. Ah, iyo. Beda sauak, beda langkah, beda sudut pandang. Betul. Itu kan kekayaan. Ah, iyo. Justru ciek jo ndak kayo awak. Itu namonyo perkembangan. Ah, iyo. Jadi berkembangnyo. Dek berbeda, berarti silek Minang ko kaya dengan berbagai macam permainan. Setuju ndak tu? Betul. Ah, itu. Dari Galuik Raso ado permainan. Galuak Tamalano ado pulo permainan yang berbeda. Dari Pak Mawardi ado pulo permainan yang berbeda. Betul. Yo kan? Dari ambo ado juo. Nyo ado punyo istimewa masing-masing. Ah, keistimewaan masing-masing. Tantunyo bakato tadi, perbedaan iko bukan menjadi suatu perpecahan. Iyo, betul. Ah, perbedaan ko menjadi suatu ikatan kuaik awak lah andaknyo. Tetap kito jalin silaturahmi, saling kunjuang mangunjuang yo, Pak, yo. Ah, iyo. Ah, intinyo bakato tadi, perbedaan jan sampai manjadi suatu perpecahan. Memang silek zaman kini ko memang harus dipromosikan. Karano mengikuti zaman tadi tu. Kalau dulu memang silek ko basuruakan murid tu bana nambah apo kan, mancari guru. Ah, kini ko memang dipromosikan, di situlah mancaliak minat-minat anak-anak muda kini. Iyo, iyo. Tapi lai, alhamdulillah, lai ado kemajuan. Yo, kalau dulu, silek Minang ko kan dicari di kampuang. Betul. Di kampuang-kampuang. Iyo. Iyo kan? Nah, kalau kini, guru-guru ko lah marantau. Di ma awak bisa baraja. Ah, banyak bisa baraja. Karano guru ko lah maadu nasib di rantau, iyo kan? Iyo. Ah, guru lah datang ka kota. Jadi anak keponakan kito, dunsanak kito, urang Minang, khususnyo sasamo pecinta seni tradisi Minangkabau ko, dak paralu harus ka kampuang doh. Nah, di rantau banyak. Di rantau lah banyak. Di mano pun awak marantau ado. Ado, iyo, iyo, iyo. Mode Galuik Raso sasaran di ma? Ambo sasaran di Sukajadi, Kota Pekanbaru. Di Kota Pekanbaru. Di Kecamatan Sukajadi. Kecamatan Sukajadi. Iyo. Kalau Galuik Tamalano? Kini ko di Parik Indah kini. Oh, di Parik Indah kini ko sasaran. Jadi kalau Pak Mardi tadi tu di ma tadi tu? Di Jalan Panglima Undan, Jalan Riau. Jalan Riau. Iyo. Ah, nan gampang mancarinyo tempat urut Pak Mawardi. Ah, iyo, iyo. Jalan Riau. Jauah dari Lubang Bukik, Pak, ah, Mak, ndak, iyo. Iyo, iyo, bagi dunsanak-dunsanak kito yang berado di Jalan Riau, Rumbai, Lapangan Bukik, yang terdekat paguruan Pak Mawardi. Apo namo paguruan, Pak? Cakak Ampek. Cakak Ampek. Ah, kalau untuak di Pandau, Harimau Balang Tigo. Kadang kan ndak lupo lo. Ah, iyo. Iyo. Ngaji jauah kan, awak dari siko ka Rumbai. Jadi ndak paralu jauah-jauah doh. Lah ado masing-masing. Kalau yang di Lapangan Bukik ndak paralu ka Parik Indah doh. Iyo, iyo. Kalau Parik Indah lah ado lo gurunyo. Iyo, iyo. Ah, itu kan. Samo silek Minang. Itu tu. Ah, biko sakali-sakali banyak bakumpul. Ah, bakumpul gitu. Dan silaturahmi itu tetap diwujudkan. Ah, tetap. Iyo, iyo. Baiklah, dunsanak ambo di mano sajo barado. Demikianlah, lupo ambo cek. Kito ko adolah barado di Pekanbaru Riau. Betul. Iyo, iyo. Dak batanyo urang di ma, Lapangan Bukik di ma ko, je kan? Sukajadi di ma ko, je kan? Dari Jawa ke, dari Jawa ke, bukan kan? Pekanbaru. Jadi tahu Jawa. Jadi channel YouTube Yong Caniago 78. 78. Oh, berada di Provinsi Riau, Kota Pekanbaru. Kota Pekanbaru. Domisili di Pekanbaru. Untuk Kota Pekanbaru, yang lah disampaikan tadi guru-guru kito, di mano tampek tingganyo, di situlah dunsanak-dunsanak kito ka baraja bagi yang berminat. Betul. Mudah-mudahan banyak yang berminat. Amin. Baiklah dunsanak ambo, di mano sajo barado, sakianlah dulu video singkek kami, bincang-bincang kami pado hari ko. Mudah-mudahan bermanfaat. Ambiak eloknyo, buang buruak. Buang buruaknyo. Sekian, mohon maaf atas kesalahan dan kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.